Club Junta, building better Africa. Azibare amarawi anzanga, ndili pano ndavala chofanana ndi flag ya UTM kuchita solidarity ino amene mukupereka chikondi, kuonetsera chikondi kwa mayi Kaliati amene amangidwa mulandu akuudziwa polisi dzina lake. Ine sindiyankhula china chilichonse, koma ndikungopempha apolisi pa professional yanu musamachite select mukafuna kugwira anthu. Kuli ma suspect ambiri, nkhani zambiri zimene zimachitika, koma timaona pali ena chifukwa ali pafupi ndi president Chakwera kapena kuti ali mboma nthawi imeneyo amakhala akunyengereredwa kupasidwa ulemu. Anthu andale mukamalowa ndale muzikonzekera kukumana ndi zoterezi. Mayi Kaliati musakhumudwe. Polisi ija simadzaza, prison simadzaza. Amene akulamula lero kumanga mawu azalamulidwanso kumangidwa. Sizachilendo iyayi. Ndiye ndale za ku Africa zimenezi zokonda kumangana. Ndiye inu a opposition kuno ku Malawi muchenjere ndithu chifukwa mumangidwa. Nkhani zina zizingotera marere, nkhani zina zizingoti kodi izi ndeziti. Mayi Kaliati musataye mtima, Mulungu akuona zonse, choona chake chidziwika. Ndikupempha apolisi professionally poni Kalindo apapo akhala akunyozedwa unena kuti cyber crime, koma wapezeka munthu amene amachita izi nayenso timve kuti wamangidwa. Aponi Kalindo amang'areni ku polisi, dzina lanu linaipa, ngakhalenso naye ali close kuchipani cholamula. Apolisi agwire ntchito yawo. Ine mmene ndilili pano ndine mkaidi kale, china chilichonse chindichitikira I don't care. Kumangana tiyeni timangane, koma nkhani zizioneka mapeto ake. Osangopekerana zinkhani mapeto ake nkumangoti kotipero mpaka zaka ndikumata. Sisabwino. Mulingo amene mukulingira ansanuwu nanunso mawu akulingirani omwewo. A opposition mukhale okonzeka. Ma big figure muzipani tetezani nyumba zanu, mupekeredwa nkhani zambiri. Musamalire koma chimodzi chimene mungadziwe, MCP kwawo kwata musaope, kwawo kwata Chakwerawa zakanika boma lopeza ili. Pita mtalika adasiyira ili ankalifuna akulirira mawu ngati achalichi, akumayankhula ngati ali paguwa kufuna kupeza mpando wa president. Tidawapatsa zakanika poyera, ndipo pa mapresident wonse west president ndi Chakwera ndi boma la MCP. Pempho langa kwa UTM, muli ndi kafumba mu UTM mo, muli ndi Judas Iscariot. Injunction ya indirect zimene zazikumana nazo achina mayi Kaliati, imene icha ndi injunction ya indirect. Mayi Chilima olemekeza mzimu wa amunanu, ndikukupemphani please Mayi Chilima, ngati mene akuyankhulira Poni Kalindo, ngati simuyima pa president kakhaleni nawo ku convention. Mukamuona Judas Iscariot azikagwetsa nkhope, akufuna kutenga UTM kuyipitisa ku MCP. Uchitsiru umenewo maderekesi musalole. Chipani cha MCP
sichotisonga pange nacho mgwirizano ndi mbiri zake ndi mmene azunzira Malawi. Mungotesa legacy ya chipani chanu. Ine ndine Lyton Mangochi. Mukafuna kundimanga, bwerani masana, musabwere usiku ngati afiti. Za uchitsiru ife sitiopa kufa. Mulungu amateteza. Nthawi yanu ikubwera. MCP nanunso muziona.